Черкестан сөйлейміз, күн яқшы болсын, байлы радио тыңлаушылар. Эфирде республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Баслаймыз біздің замандастарымыз деп аталған радио беруімізді. Оқытушы, йол көрсетуші, оста, олар қайсы адемнің яшауында да боладылар. Бұ сыйлы кеспіді сайлағанлардың санлары бізім арамызда да астылылар. Бұйылғы ел оқытушының елі де белгіленген, сол манеде білімлендіру тармақта түрленісілер. Оқытушының кеспісінің сырлары мектеп етекшідің сұраулары ақында білер мұратта, біз қонаққа Еркін Халық ауылының орта мектебінің етекшісі Мадина Джауғайтаровна Дюрменовады шақырғамыз. Қош келдіңіз, Мадина Джауғайтаровна. Міне, айтып оздық, бұйылғы ел бізім құралымызда белгіленген, оқытушының елі, ел көрсетушының елі деп, сонымен байланыста бізім Ноғай районында алып қарағанда, сіз бұл Ноғай районынан келгесіз, қайдай түрленісілер болған, қайдай етімісілерге етіскестіміне, ярым елді оқу елін алып қарағанда? Ну, мен айтайым, мұрымна ел, оқытушының елі, наставникнің елі деп белгіленген. Ең икон манелі зат о мектеплерде ремонт етілгені деп санайман. Міне сіз біле орсыз, Әділ Халық орта школын ремонт етілініп, бізім коллегалар яңғыртылған мектепке кіріп, сөйлі құлы көтеділер, оқушылар сүйініп барадылар. Міне бірек айдан икон халық ауылында сөйтіп ашылақ яңғыртылған мектеп. Ор бізде сөйлі. Екінші сменде бізге келіп заниматься етеділер. Ем бек сағынадыр өздерін мектеплерін шалт-шалт барып, яңыртылған, ярасық мектепте құлық еткендерін балалар да сағынадылар. Сондай, бұйыл, 24-ші елдің басынан, міне, Еркін Шахар орта школасын, ем Қызылтоғай орта школасында ремонт басланған. Біздің мектеп, Еркен Халық, Еркен Юрт мектеплері, олар 24-ші елға мұрат етілінеді ремонт етілмеге. Соладан себеп айтпа тиісілі, яңғыртылған мектепте яңылыша оқытып, білім беріп, тәрбие алып балаларды, етімісілер алып, соны етіп қолға түпеге мұратларымыз бар. Міне сіздің мектебіңіз ақында алып қарағанда, Еркін Халық ауылының мектебі бұрынғы алдыңы ескі мектебі біріншілердің бірісі, бірінші деп айтпа болақ бізім үртімізді. Қайда ремонт құлықлар керекті сізге? Не зат керекті? Затлар ауыстырылмаға, яңыртылмаға қарарланады? Аше, бізім мектеп, сіз тура айтасыз, бірінші мектеп Қарашай Шеркеш жерінде. Міне былтыр 145 ел болды мектебімізге. Ол 1877 елді ашылған. Екінші школымыз Меканы сөйлеуде тұрады 1954 елді. Сөйлеуге яңы школды байтатанымыз 83 елді. Сон үшін ремонт керек. Со ремонтты сақлап тұрамыз. Бір түрлен үстерді етік болып ойланамыз. Мына күндерде, міне Уытайының ортасында бізім қыралымызда халықлар ара күн белгілене туған тілдердің, туған тілден оқытушым деген акция озат салуы россиялық. Сонымен байланыста, міне сіздің мектебіңізді алып қаранда қайдай есетіліне туған тілді беруге, оқытушылардың кадрларымен қайдай сораулар туам екен, бар мекен сонды сораулар, қайдай етімсілерге етсесізді? Ну, мне бы замектепн ухудшился. Бадракова Фатима Султан Муратовна, ол Ноғай район представляет этот белгілі конкурста сөйлі қатнасады. Он енте бір несі бар проходить этот перекрега сейчас. Біз ағыруктон сағанамыз Фатима Султан Муратовна етімсілері көп болсын деп ваше. Сол конкурста. О конкурс ең игі ухудшы ана тілінен. Сон үшін бізім мектепте ең икон манелі деп санаймын о сорауды Ноғай тілін. Не десен, бізден боля қарқалар дейінде, ор бізді кешірмесілер. Егер бізім поколение Ноғай тілді йойтсалар, сон үшін көп зат етпей керек. Көп зат етпей керек, мұнда құры мектептің құлығыты, оқытшылардың құлығыты, о әйел, ата-аналарды үйде сөйліп, Ноғай тілін, ана тілін сақлап,
енді болек арқаларға қалдырып дейінде сөйтіп құлғыт бе керек. Сіз өзіңіз оқытушыдың елін сайлағаныңыз бірге секіл болады. Көп болмайдың оң етекшілі итағаныңыз мектепті сотым. Онын алдында сіз өзіңіз аграр-технологиялық колледжінде құлғыт кез. Сол мәнеде өзіңіздің яшау елыңыз ақында айтсаңыз екен, қайтып басланғанды мәне оқытушылық тармағында сіздің яшау елыңыз? Мен еркен халқылағы ұлынамын өзім мектепті құтылғаннан соң, 8 класстан соң. Черкескедегі орнасқан қалада, Черкес қаласында орнасқан педучилищеде оқыдым. Оннан соң Карачаевскеде оқыдым. Эмтеде оқыдым, юристке үш дипломым бар аше. Басында құлық еттім өзім мектемінде. Икон сау бол айтқым келеді. Міне бұғыңы сіздің мұнда кегенге келістіріп айтайым, икон сау бол. Не десең, менде де оқытушылар болғаны, мына ел белгіленген айтып оздық біз уже. Оқытушының елі деп, наставниктің елі деп, мен ағы үріктен өзім наставниклерімге, өзім оқытушыларымға разылымды білдіргім келеді, сау бол айтқым келеді. О, мене бірінші етекшіміз Нұржан Батыровна. Мене көп еллар Галина Мусовнаның несімен, етекшісі әдін әдін мектебіміздің құлық әттім, әші икон сау бол онаға, көп ұзатқа үріндім. Оннан соң Еркен Шахар поселағында орнасқан аграрно-технологический колледжіде құлық әттім. Икон сау бол айтқым келеді Азамат Ибрагимовичке де, не десең, көп ұзатқа онадан үріндім. Бір сұрауымға да яуап бермей қалмады, сон үшін икон сау бол. Алдыңғы оқытушылардың дережелері, сыйлары, иконеді, абырайлары иконеді, бұғын сол сыйды абырайды мені сылап түрекшін. Балыларға сондай бір сыйлы болып көрінікшін. Не сат етпейректі бұғынғы оқытушыларға? Бұғын оқытушылар, мен айтайым, мені басқа икон қалаларда андай болып, кенімде ондай көремісті ауылда ойға йоқ. Оқытушы өзің манесін, өзің сыйын ойға йоқ деп білемен. Кенімде, әнтек көтерек үшін со сыйды көп құлық әтілмей керек. Сөйлі құралымызда со манелі неге көп сұрауға көп бірелер. Ес мане. Аше, мане, түрлі нөслердің бірісі, құрыбес документ оқытушы нетпей керек. Саулай өзін күшін, өзін яңын білімін балларға вермей керек. Нелерді қағытларды язбай дендей. Не өзіңіздің коллектив ақында айтқан заманда, өзіңіздің коллективіңізді құлық өтті анадан бар ақында айтқан заманда, қади сөзлер мен оларды белгілемей ойлақсызды? Менің родной коллективім, әше, мен онда құлық өткемен, бірге құлық өткемен. Көп еллар құлғы өткенлерде бар, сыйын басын тапқанлар. О, Мадина Назировна сөйлуді өтеді, Нина Абдулкадыровна, Амината Юбовна. Орға, орман бірге айтаманты құлғы өтіп, мұне коллективімізде бек өктен сүйіммен, яс оқытушыларымызда бар. Олар мұне әнті оқуларында бітірге еғенде, но тек ару сөздер айтқым келеді. Не десең, олар мұне бірінші күннен алып, өздерінің шалысқыры кен көрістеділер, тыңлап біліп. Бізден өздерінің наставниклері бар, зорды беркітіп салғамыз наставниклері бар. Ол Фатима Альбиевна, Лиля Хаджумаровна, Фатима Рахмедовна. Со яс оқытушыларымыз оларға тыңлап, зордың білімін өздеріне келістіріліп, сетіп құлық етеділер. Бек разыма мен сөйлі оларға. Енді де біз құлық бардырамыз, таа да келгендей біздің мектепке яңы яс оқытушылар. Яс оқытушылар ақында айтқан заманда, мұне сөйлігі заманда мектепті құтылған балалардың арасында педагогтың кеспісін сайламаға сүйгенердің саны қайда еді, барым сондайлар? Мұне алдығына көре айтпаға тиісілі сөйлі бар. Бар, не десең, мұне біздің мектептенде екі қызалақ педучилищеге түсті, мұне сөйлі сонда оқиылар. Оқытушының кеспесін аляғы үшін. Айтпа тиісілі алдын біраз, мұнымен сіз айттып, оздыңыз сыйы басы төменлінгім бұр еді. Әші, мұнда көп несі бар. Но мұне сөйлігі заманға, сөйлі біраз
Аруяка тролленер даши, аруяка тролленер теплемен. Мектеп акында айтканда, мектепте тұратан сұраулар акында айтканда, элбетте экзаменер акында айтпай болмаймыз. Алдыда келеатрлар, мне 11-9 классларын балалары, оқушылары, ертен бір суын экзаменер берекілер, сөйле азырленеділер. Ол икон қорқынышы ем атанаға, ем балаларға, қайдай әлдеді, қайдай түрленісілер сақлайды бізім оқушыларымызды алдыда. Аши, бізім мектеп озған елда, оқу елінде пункт проведения экзамена еді. Аши, 9-шы класта балалар, сон 9-шы класты құтылатан балалар, олар ОГЭ-ді сдавать етілдер. Аши. Бұйылғы, бізде сөйле 2 классымыз бар. 2 класс пан оқытушылар орнын сайлаған дерслерімен нетіп, соларға ярдам етіп, аше ата-аналар манда сөйлейміз. Не десең, бала қорқпа керек ту. Қорқпаса, білімін о көрсетіп білер деп білеміз. Сон үшін психологлар, психолог та құлық өтеді, класс етекшілері де құлық өтеді, родителердің, ата-аналардың собранилері әтілінеді. Сон үшін сондай құлық әтілінеді. Мне патриотлық тәрбиелау уақытында біраз сөйлеуім келеді, неге десең, соңғы заманнарда салу қыралымызда соға есберледі, аталықты сүйуге, туған елді сүйуге дендей. Мне тек нөлерде ұтайы көтіре сондай амаламаларға бай болды, районда қадей кешіліктер озғарылды, зат көрсеттіңіз сіз, қадей тамамларға етістіңізді. Аше, бек көп түрленісілер бар ояқтан. Аше, мне сіз білесіз, ар юма. Дүйсен бүгін линейкадан басланады, класслар тізіліп, гимнді ерлап, байрақты торжестволы амылма әтілініп, көтеріліп, кірістіледі. Оны кірістпеге ең ару оқыған, конкурсларда, сынасларда қатынасқан еңушілер болғанлар, со оқушылар кірістеділер. Ондан соң бірінші дереске барадылар. Бірінші дерес разговоры о важном деп, әне со манелі сөйлесулер, бек керек зат, не десең бізім құралымыздың ақыннан, оның тарихы ақыннан, оның маданияты ақыннан, белгілі әдемлерін ақыннан хабар барады со дересте. Ем оқытушылар бек яратадылар. Бар материалар беріледі, оқушылар да яратадылар, оқытушыларға да бек ару болады. Мне патриотлық құлық, мне на айда, аше на ай, бек көп манелі нелер озды, мне бізім кешіліклер озды, аше, мне бізім мектепте, құры бізім мектепте, о анука парни деген сынаслар, 9-шы класының яслары әттілер. Оннан басқа Сталинградская битва, сіз білесіз, 80 ел 2-ші ұтайында, 80 жыл толады о манелі бек неге битвасы аше. Онаға театралын постановкалар ман неттілер. Көрсеттілер аше. Міне түнегін Адыр халқ школында болды бек қызықлы болып, бек не болып, веселый старты 5-6 классларда бізім команда 2-ші орында алды, бек сүйінділер. Аше, енте, мне смотр строя и песни ода Адыр халық школында озды. Мадина Джоғайтаровна, тыс дереслер ақында айтқан заманда, мен білемен, сіздеді бірге секті дереслер барадылар, шатраш ойны болсын, басқы затлар болсын, сөйле.росты деп көперді ашылады. Сонман әлдер қайдайды, қайдай сізде балларыңызды, оқушыларыңызды амалары барды, дереслерден басқа оны тысында өзлерін білімлерін өстірме, қызық сынуларыман бірге құлық өтпеге. Мне шатраш неді, о онлаған еллар бізде школда, біз мектепте бар. Жәнібек Хусинович Карасов, белгілі әдем білесіз. Мне көп еллар мекан еді. О, мне обычный класта нететан еді. Бұйыл біз онаға ару шарлақлы икон кабинет еттік. Бек сүйінеді өзі, әншені сонда, ну музей деп айтпа оляқ. Музей давай павуляқ, не десең саулай, мне со онлаған елдің ішінде қайдай нелерге тиісліп онларды. Сон саулай тізіп, ярасықландырып, көтіре бек ару. Со кабинетте, мне на оқу елінде, Нивына Мысқтан команда келіп ойнады бізім балларман.
Мне базам новый район нан келе войнайдлар. Мне я окутуша деп озданда, мен я сокутуша деп. Хайдей ару этап видео бергулер этеллер. Мне яс валлар эзлеры нетеп. Материалларды готовит этеп, эзлеры курс этеп, запись этеп. Сондай түрлі нелер болады ше. Сау болыңыз, біз сізге қонаққа бармаға керек, біздің сәлеміз атылар айтшығыз. Шақырамыз. Марина Жауғайтаровна, етімізлер сағынамыз, келі атырған мұна со ел оқытушын, елімін барды оқытушыларда құтылаймыз, сізді құтылаймыз. Сау болыңыз, бұғын келгеніңізге есінемен салама. Бұл бізде қонақта Еркен Халқауының етекшісі Марина Жауғайтаровна Дюрменова. Достар, сонымен біздің бүгінгі беруіміз соңына келді. Яхшылықтан қалыңыз.